Anak lu jadi mertua kadang-kadang begitu. Kagak bisa nyontohin yang baik begitu. Ngomongin menantu mulu, bagaimana menantu lu kagak mau kesel sama lu. Kadang-kadang jadi menantu lu begitu, kadang-kadang pelit banget sama mertua. Sama ipar lu pelit banget, medit banget, ogah banget, akur begitu. Orang mah masa biasa sama ayo rame-rame kita koreksi diri masing-masing, apa kesalahan kita biar rumah tangga rukun terus sampai tua. Jangan ngeruin orang lain, jangan dengerin orang lain, namanya udah di luar rumah tangga kita emang orang tua, saudara, udah kagak boleh ikut campur, kagak ada yang boleh ikut campur. Kita aja berdua udah yang ngerasain susah senang, makanya suka ngadu sama orang tua, kagak makan jangan suka ngadu sama orang tua, nggak punya duit jangan suka ngadu sama orang tua, jangan suka ngadu sama saudara kita. Kan kadang-kadang lu begitu, apa-apa ngadu sama orang tua, apa-apa ngadu sama saudara lu. Kan begitu akhirnya ribut, diomongin tuh bini lu, diomongin tuh laki lu, sama keluarga lu, begitu jangan, kagak boleh. Rumah tangga mah udah kita telan sendiri, pahit getir kita telan sendiri. Kan yang lu pada yang dedemenan lu, yang pada.